7 munud i 6 ac i fyd y campau arwydd ar ôl curo enillydd y llynedd ym Mhencampwriaeth uwch gyngrau'r dartiau'r byd, Glenn Durrant neithiwr. Mae Johnny Clayton o Gwm Gwendraeth yn parhau i chwarae eto yng nghymal cyntaf Pencampwriaeth leni. Mae'r Cymro'n mynd o nerth i nerth. Mae rhai yn ei ystyried y gorau yn y byd ar hyn o bryd. Wel, llwn ni drafod hyn gyda Dylan Williams sydd yn rhedeg cyfri Twitter Dat Cymru. Dylan, siamai, croeso ato ni. Pnawn da, siamai, Alun. Iawn, diolch yn fawr iawn. Wel, mae llwyddiant Johnny Clayton yn parhau. Mae fel se fe yn mynd o nerth i nerth fel hyn i'n awgrymu. Odi, ti'n bob tro fi'n dod arno i drafod i lwyddiant, fi wastad yn meddwl bod wedi cymryd cam yn agosach at y goreuon, ond bob tro mae Johnny weld yn gwella ac yn dod i ben y curo'r chwaraewyr yma. Yn 2021, os i ni'n edrych ar, mae wedi wario hanner cant o gemau nawr leni, a mae wedi ennill 42 o'r un, felly mae hwnnw'n gweud popeth yn ei hunan. Welon ni yn ennill y meistri ar ddiwedd mis Ionawr, oedd yn meddwl bod e'n cael lle yn yr uwch gyngrair, a ers dechrau wario yn y gystadleuaeth nos Lun, mae wedi edrych fel bod wedi bod yn as blynydde ac mae e'n mynd fel o ti'n gweud, o nerth i nerth. Gêm gyfartal y byn Peter Wright nos Lun, curo Glenn Durrant neithwr, a bydden ni wir yn disgwyl bod e'n mynd mewn i gêm yn erbyn Jose de Sousa heno'n wir meddwl bod e'n dim meddwl bod e'n mynd i ennill, ond bod e'n disgwyl ennill. Ie, mae'n edrych yn gyfforddus iawn yn dyw ar y llwyfan fawr yma. Ac fel o'n i'n gweud, mae rhai yn ystyried falle mae fe yw'r gorau yn y byd ar hyn o bryd. Ydy hwnna'n deg, chi'n meddwl? Fi'n meddwl bod e'n gwbl deg. Sa'n gybydd neb yn clyd adled ag os ni'n edrych ar ei record eleni, fel o'n i'n gweud, mae 10 gystadleuaeth PDC wedi bod, mae Johnny wedi ennill 2 o'r reini a wedi colli mewn 2 ffeinal. Felly mae pawb nawr sydd yn dod lan yn erbyn Johnny yn gwybod bod nhw'n mynd i gael tipyn o gêm a bod rhaid i nhw i wario ar ei gorau i gadw dagau ar hyn o bryd. Ac wrth gwrs y goreuon sydd yn y Bencampwriaeth yma, felly mae e'n gorfod wynebu'r goreuon, ond un sydd ddim na yn anffodus yw'r Cymro arall sydd wedi cael cyn dipyn o lwyddiant Gerwyn Price yn y fe. Ie, oedd hwnna'n newyddion siomedig iawn bore dydd Llun pan ddath y newyddion trwyddo bod wedi profi'n bositif ar gyfer coronavirus. Tipyn o ergyd i Gerwyn achos mae wedi gweud yn gyhoeddus bod e'n stryglo am ryw fath o gymelliant leni heb gefnogwyr ers ennill Pencampwriaeth y byd. Mae e moyn dangos i hunan fel pencampwr y byd i'r cefnogwyr a dwi ddim rili wedi cael y cyfle ni, felly tipyn o ergyd i Gerwyn. Fydd hi'n brawf arall o'i gymeriad ei weld sut fydd e'n adfer o golli mas fan hyn, ond hefyd yn ergyd mowr i ni fel cefnogwyr, i ni moyn gweld o greuon, mae e fel poster boy ar gyfer y PDC, felly beidio gael yn y gystadleuaeth yma, mae'n golled mowr i statws y gystadleuaeth fyd. Ydy yn sicr, ac yn ni moyn gweld y Cymru yn llwyddo yn dyn ni. Dylan, diolch yn fawr iawn am siarad. Dylan Williams fyna o gyfri Twitter Dat Cymru ac mae Johnny Clayton yn dal i gystadlu felly ym Mhencampwriaeth uwch gyngrau'r dartiau'r byd.